każdy z nas już od najmłodszych lat ma wpajane, że słodycze psują zęby, ponieważ cukier jest pożywką dla bakterii wytwarzających kwasy niszczące szkliwo zębów. Odpowiednia i zbilansowana dieta na pewno zapewni Ci zdrowe zęby i kości. Co zatem jeść, aby mieć mocne zęby i kości? Po pierwsze, wapń. Wapń jest budulcem kości i zębów, zatem trzeba szukać produktów obfitujących w naturalny wapń. Naturalne i ekologiczne jogurty, kefiry, maślanki i sery to podstawa diety. Ale wapń znajdziecie również w rybach wędzonych oraz w rybach w konserwach. Świetne są na przykład sardynki w oleju. Bogate w wapń są też warzywa strączkowe, suszone figi, ziarna maku czy sezamu. Fluor to główny sojusznik wapnia w walce o mocne szkliwo. Działa antybakteryjnie i rozcieńcza kwasy zagrażające zdrowiu zębów. Fluor znajdziecie w soi, w produktach zbożowych, serach, w wodzie pitnej oraz w rybach. Witamina D odpowiada za mineralizację szkliwa i jest niezastąpiona w procesie przyswajania wapnia i fosforu. Dużo jej znajdziecie w produktach zwierzęcych w tłustym nabiale, czyli na przykład w maśle, w jajkach oraz w tłustych rybach, czyli w tuńczyku, halibucie, makreli, łososiu, a nawet śledziu. Witamina A za główne zadanie ma wzmacnianie dziąseł. Działa również zabójczo na bakterie. Znajdziecie ją w rybach żółtych oraz dojrzewających serach, maśle, zielonych warzywach oraz w owocach takich jak śliwki, wiśnie, brzoskwinie czy morele. Witamina C znana jest każdemu ze względu na profilaktykę przeziębień. Witamina C działa przeciwbakteryjnie i wzmacniająco na naczynia krwionośne. Na tym jednak zalety jej się nie kończą, ponieważ zapobiega odsłanianiu się szyjek zębów. Znaleźć ją możecie w owocach takich jak truskawki, czarne porzeczki, poziomki, owoce dzikiej róży oraz w warzywach, np. w natce pietruszki, czerwonej papryce, brokułach, kalafiorze, kapuście, cebuli, a nawet w ziemniakach. Powodzenia w walce o mocne zęby i kości!